Helo, bore da, a chroeso i fideo bach arall o fathemateg, le ni'n mynd i ymarfer sgiliau mathemateg yn wythnosol trwy gwyliau'r haf. Fel wedais i'n y fideo cyntaf, mae'n bwysig iawn eich bod chi'n gwneud tipyn bach o mathemateg i ymarfer. Mae e fel wneud ymarfer corff i'r ymenydd. Os chi ddim yn gwneud o gwbl, chi'n mynd i fynd yn ddiog a chi'n mynd i anghofio pethau a chi ddim yn mynd i fod mor siarp a gallwch chi fod. Ond wrth ymarfer, tipyn bach ac yn gyson, mi fyddwch chi yn sicrhau bod pan fyddwn ni'n gweld chi yn mis Medi, mi fydd eich sgiliau mathemateg yn siarp ac yn wych. Felly, tro diwetha nes i bach o adio, wythnos yma rwy'n mynd i wneud bach o dynnu. Felly, gyda tynnu, mae angen cofio, wrth dynnu, mae'n bwysig iawn yn y trefn chi'n rhoi y rifau, y trefn chi'n gwneud y tynnu. Okay? Gyda adio, dwi'n mynd i dim gwahaniaeth. Os chi'n adio 2 adio 5, mae'r un peth a 5 adio 2. Dyw trefn y rifau wrth adio ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth i'r ateb. Ond wrth dynnu, mae'r trefn y rifau yn bwysig dros ben. Os ych chi ddim yn tynnu'n y trefn cywir, mi fydd yr ateb yn anghywir. Felly, os bych chi'n gallu tynnu rifau un digid mas o'i gilydd, gwedwch bod gyda ni 9 tynnu 3. Os bych chi'n gallu gwneud symiau fel yna, 9 tynnu 3, gwneud 6, falle bod rai yn chi, os chi bach yn ifanc, falle bod rai yn chi yn dal yn defnyddio bysedd. A bych chi'n rhoi 9 bys mas, a bych chi'n tynnu 1, 2, 3, a mae gyda chi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar ôl. Okay? Unwaith chi wedi maes droli sydd wedi dynnu fel yna, rwy'n hoffi wedyn roi fe mewn colofnau, oherwydd rydw i'n credu bod e'n ffordd gwych i helpu chi gallu tynnu rifau lot yn fwy. Okay? Peth pwysig yw fe wedes yw i gadw trefn y rifau yn yr un trefn, ond hefyd i sicrhau eich bod chi'n rhoi'r rifau sy'n werth yr un peth uwch ben ei gilydd. Felly, mwyn helpu ni wneud yna, rydw i'n mynd i roi dy fan hyn am 10 i feddwl fyna am unedau. Mae'n bwysig bod chi'n sylweddoli beth yw gwerth y rif, a wedyn bod chi'n cadw nhw yn y colofnau cywir. Felly, os rwy'n rhoi swm ar top y bwrdd gwyn, gawn ni 39 tynnu 17. Byddwch chi wedyn yn gweld hwnna a meddwl, gallai roi hwnna mewn dull colon. 39 17. Tynnu. Cofiwch, mae rhaid i chi roi y rif sy'n dod yn gyntaf ar y top. Rhywun peth a adio, chi'n dechrau ar ochr dde, chi'n dechrau gyda'r unedau, a wedyn os bod angen benthyg, os bod chi ddim yn gallu gwneud y swm, wedyn chi'n gallu benthyg o'r golofn nesaf, chi'n gallu benthyg 10, neu chi'n gallu benthyg 100 i helpu chi wneud y swm. Felly, am nawr, mae'n digon rwydd, dechrau ochr dde, 9 tynnu 7, yn gwneud 2. Os chi'n moyn gwirio fe, wel, os fe'n gywir, os chi'n adio'r 2 o'r ein i fyny, 7 adio 2, 7, 8, 9, yn gwneud 9. So fi'n gwybod bod e'n gywir, oherwydd rwy wedi gwirio fe'n fy mhen. Oedden 3 tynnu 1, 2. Mae'r ateb yn 22. Felly, wrth symud ymlaen, a gwneud cwestiynau ble mae angen benthyg arno ni, os bod gen i 31 tynnu 17, rwy'n rhoi rifau yn y colofnau cywir, 31, 17. A nawr, rwy'n mynd i gorfod benthyg, oherwydd, pan rwy'n edrych fan hyn, 1 tynnu 7, rwy'n y minws, mae'n llai na 0, felly dydw i ddim yn gallu gwneud e. So beth rwy'n mynd i wneud, rwy'n mynd i newid y swm trwy newid symud 10 o'r colofn 10 i'r colofn unedau. Felly, ar hyn o bryd mae'r swm yma yn dweud 31 tynnu 17. Ond beth gallai wneud yw newid y swm. Dyma sut chi'n newid y swm, ond falle bod chi ddim yn deall pam bod e'n gweithio. Os mae fi'n symud 10 o fan hyn, a newid hwnna i 2, a rhoi 1 fyna,
Beth rwy wedi wneud, rwy wedi newid y swm. So roedd y swm yn dweud 31 tynnu 17. Ond mae'r ateb i'r swm yna mynd i fod yr un peth a 20 adio 11 tynnu 17. Os chi'n gweld fyna, i gyd fi wedi wneud, yw wedi symud 10 o'r 30 draw i'r ochr arall fan hyn i fynd gyda'r unedau. So nawr mae gyda ni 20 a tynnu 10 a 11 tynnu 7. Dyma beth sy'n mynd ymlaen fan hyn gyda fi. Okay? So gobeithio bod hwnna yn helpu i weld beth chi'n neud. Chi'n symud 10 o'r colofn degau i'r colofn unedau. Felly fan hyn wedyn mae 11 tynnu 7, gwneud 4, 2 tynnu 1, 1. Chi'n cael ateb o 10 a 4. Felly, wrth i ni symud ymlaen, beth sy'n bwysig fan hyn yw eich bod chi yn cofio i wneud y symiau yn y trefn cywir. So, os mae gyda ni swm arall fan hyn nawr, gawn ni swm yn fwy fan hyn, gawn ni 54 tynnu 25. So, ni'n rhoi nhw yn y golofn cywir, yr unedau uwchben unedau, a'r degau uwchben degau. A pan ma'n dod i dynnu wedyn, rwy'n edrych fan hyn a fi'n gweld 4 tynnu 5. Dwi ddim yn gallu tynnu 4 mas o 5, mae'r rif yn llai na 0. Felly, rwy'n mynd i newid y swm, rwy'n mynd i newid hwnna fyna i 40, a rwy'n mynd i roi 10 o 50 i fan hyn. So nawr mae gyda fi 40 fan hyn a 14 fan hyn. So mae'r cyfanswm yr un peth. Rwy'n jyst wedi newid y 2 swm rwy'n mynd i wneud. Wedyn, rwy'n tynnu 14 tynnu 5, 14 tynnu 5 yn rhoi 9 i mi, 4 tynnu 2 yn rhoi 2, a mae'r ateb yn 29. Beth gwall cyffredin yw, mae plant yn anghofio bod chi ddim yn gallu newid trefn y swm. Mae rhaid i chi gael, os mae'r swm yn 54 tynnu 25, mae rhaid chi tynnu 5 mas o 4, so mae'r swm yn 4 tynnu 5. Dydw i ddim yn gallu just switch nhw rownd a roi'r ateb fel 1, oherwydd rwy wedi newid y swm wedyn. Beth sy'n rhaid wneud yw rhaid benthyg o'r colofn nesaf, a wedyn gwneud y swm wedyn, unwaith mae'r rif ar y top yn fwy na rif ar y gwaelod. Wrth symud ymlaen, os rwy'n rhoi rif mwy i chi, a nawn ni roi cy fan hyn am cannoedd, a gawn ni 3, 1, 2, tynnu 1, 8, 4. Nawr, dyw'r symiau tynnu ddim yn mynd i fynd lot yn galetach na hyn. Dyma yr uchafbwynt mewn ffordd gyda rai. Unwaith os chi'n gallu gwneud hwn, byddwch chi'n gallu gwneud bron unrhyw fath o swm tynnu. Felly, mae gyda ni dechrau ochr o 2 tynnu 4, dwi ddim yn gallu gwneud e. Felly, rwy'n cymryd 10 o fan hyn, so does dim 10 yn y colofn 10 nawr fyna, dwi wedi symud e i fyna. 12 tynnu 4 yn rhoi, beth mae'n rhoi i fi? 8, da iawn. 8, 0 tynnu 8, dwi ddim yn gallu gwneud e, so mae angen benthyg eto, mae angen benthyg 100 o'r colofn cannoedd. So mae 300 fan y bryd, so mae'n mynd lawr i 200, a mae hwn wedyn yn mynd i fynd yn 10 fanna. So mae'n hwnna'n 100 wedyn. So wedyn mae'n 10 tynnu 8 yn rhoi 2 i mi. Achos bod ni yn y colofn 10, mae hwnna'n 10, so mae'n 100, a mae hwnna'n 80. So mae'n ateb yn 20. So dyna pam mae e fyna wedyn yn y colofn 10. A wedyn wrth bod ni'n edrych ar y cannoedd, 2 tynnu 1 yn gwneud 1. 120 ag 8. Felly, ar y sleid nesaf nawr, mi fydd cwestiynau'n dod lan i chi ymarfer. Hoffwn i chi gael darn o bapur, pensil neu beiro, ac ymarfer nhw. Gosodwch nhw mas yn ofalus gan sicrhau eich bod chi'n cadw'r unedau gyda'r unedau, a'r degau gyda'r degau, a'r cannoedd gyda'r cannoedd. A wedyn wrth bod chi'n tynnu, byddwch yn ofalus bod
chi'n neud e yn y trefn cywir. Os bydd y rif ar y top yn llai na rif ar y gwaelod, bydd angen benthyg o'r golofn nesaf. Okay? A wedyn, so i mwyn i chi roi pause wedyn ar y fideo, a ar ôl chi gwblhau'r cwestiynau, gwasgwch chwarae eto, a mi fydd y cwestiynau yr atebion yn ymddangos ar diwedd y fideo. Felly, gobeithio mi fyddwch chi'n mwynhau, gobeithio bydd hwn yn helpu chi i barhau gyda'ch sgiliau tynnu, a mae croeso chi wneud cwbl ragor o ymarferion tynnu fel hyn, os bod chi'n gweld e bach o sialens. Mwyaf chi'n ymarfer, mwy o rwydd mae pethau yn dod i chi. Felly, cofiwch, wneud tyma bach yn weddol aml, a bydd e'n help mawr i chi. Rwy'n ddim angen gwneud pethau bob dydd, ond falle unwaith neu dwywaith yr wythnos, mae'n mynd i wneud help mawr i chi dros gwylio'r haf. Felly mwynhewch. A cofiwch, bydd y mas a mwynhau yr heilwen a'r tywydd braf. Hwyl fawr. Nawr eich tro chi i ymarfer eich sgiliau tynnu. Mae'r cwestiynau wedi rannu mewn i 4 grŵp: cylch, triongl, sgwâr a pentagon. Cwestiynau cylch, does dim angen i chi fenthyg o gwbl. Gyda rhai triongl, mi fydd angen benthyg unwaith. Gyda sgwâr, mi fydd angen benthyg unwaith, ond mae rifau nawr yn y cannoedd. A wedyn gyda pentagon, mi fydd angen benthyg dwywaith. Felly dewisiwch pa cwestiynau chi am wneud, wedyn gallwch chi ymarfer nhw ar darn o bapur, a wedyn mi fydd yr atebion yn ymddangos ar ddiwedd y fideo yma. Gobeithio byddwch chi'n mwynhau.